tsis muaj nyiaj, tshuav ib daim nyiaj 1000 no xwb. Npias no los tas thiab. No nqhis npias kawg li, ntsej muag npias tas li. Ub, tos tos tho ne. Ua tib tug neeg nrug pem tsis yog, tus dab los yog tus npem dab leej twg ne? Ua cas thiaj tau? Koj pheej yim ua cas na? Npawg lawm, muaj puas nyuj khev. Tsis muaj nyiaj yuav npias haus, yuav ua cas thiaj tau nyiaj yuav npias haus xwb, kuv hais txog npias na. Tsis muaj npias haus xwb, tsis muaj npias haus xwb txhob txhawj, kuv mam qhib lub tswv yim rau koj yog na. Yog koj tsis muaj npias haus, koj lub tswv yim zoo tswv yim dab tsi mas? Luag tej tswv yim na, luag tej cas tham nrov no no muaj neeg hnov hais yau yau xwb. Puas yog koj lub tswv yim tub sab na? Luag tej tswv yim zoo mas yog tswv yim tub sab cas na. Los, pab tuaj, koj mus tswv yim ces pab tuaj los ua mus. Ua cas thiaj tau nyiaj tau npias? Ces haus tsis tas noj tsis tas xwb mas. Laij ntag lauj. Laij, laij los, qhov nyiaj, qhov nyiaj rau no, khiv, npog av rau, khiv. Tau, tau na. Mus, ua puas nyuj khev, ua cas thiaj muaj faus no? Koj tseem tsis paub thiab? Paub lawm. Faus no thiaj tau noj haus, tau noj haus, koj puas paub? Peb mus kawm ntawv na, a cas hais tias cov yam kis mam maib cov toob pum, yus yam hub yus toob pais hiam los mas. No ces yog cog nyiaj thiab cog npias los mas. Ob peb hnub tom ntej no ces npias loj hlob twb mus puag saum no tawg paj txi txiv ces wb noj tas puag puag tias tsis tag xwb mas. Yog, tsis yog los mas. Npias txawj hlaiv, txawj hlaiv na. Nyiaj ces lwm hnub tawm kiag tsob ntoo ua nyiaj tuaj mus no saud no ces cov nyiaj ces puv nkaus npias ces ua kiag npias no saud sib laub sib lug ces haus tiag tiag yog. Li no xwb tiag, kuv qhia koj na lub tswv yim na. Mus, ub, cog los kuv twb mam rov tuaj saib dua thiab tus no. Cog no cia ces ib xas vas mas tuaj saib hos. Ib xas vas tuaj saib, ib xas vas yog li cas? Nws txhais tau tias lwm tiam mas tau noj. Yog tas wb tiam no ces lwm tiam mam los noj. Yog los mas. Koj tiam no tsis tau noj li. Tiam no ces tsis noj li. Koj puas xav tias lwm tiam tau noj mas? Koj yuav tsum tias tiam no tsis tau noj los lwm tiam tau noj ces xum noj lwm tiam hos. Ntev dhau os. Tsis ntev na. Tiam no tsis tau los lwm tiam mas los noj. Lwm tiam wb los ua thub kej mam los pw nyob noj tsis tas khwv los yeej tau noj. Lwm hnub ces tag nrho zaj roob no ces nyiaj thiab npias ntau li ntau noj tsis tas haus tsis tas. Yuav haus yuav qaug li cas los haus li. Ua ntawd tiag. Mus.